Kolejna piosenka o empatii. Piosenka polityk. Piosenka o mojej wizji tego zawodu, a konkretnie o człowieku, który chce, to tak bardzo kocha człowieka, że chce specjalnie dla niego naprawiać cały świat. Wobec tego wchodzi w to środowisko właśnie polityki, które jest środowiskiem groźnym, brutalnym. No i próbuje coś zmieniać, próbuje robić coś dla tego drugiego człowieka. No i kiedy osiąga jakikolwiek sukces, to od razu znajdują się dziennikarze, którzy jakoś oczernią jego imię. I dochodzi do sytuacji, gdzie ludzie opluwają go, nie doceniają tego, co robi, a on i tak, mimo to, dalej chce specjalnie dla nich poświęcać się i zmieniać świat według swojej wizji. Polityk. Brudne ręce szoruje wściekle, by brud ten zmazać. Potem czym prędzej kieruje w nową warstwę gnoju. Koryta smrodzie się wierce, dbam o każdy rys wystroju. Osiągnę sukces, gdy w gnoju ktoś złoto zacznie rozpoznawać. Światu w podzięce tego złota dam tym, co wyciągną dłonie. Lecz ten mędrcem, kto wie, jak wykarmić kikuty i gapy. Są też tacy, co chcą więcej i więcej, gdy dostaną już do łapy. Mi nie wolno, bo to nie polityczne, po czyjejś stawać stronie. Kłamie, że nie widzę, kiedy moje niczym swoje trwonicie. Kłamie, że nie słyszę, gdy ze śmiechem błazna w twarz mi szydzicie. Nie okłamujcie się wśród ciepłych barw, ciepła nie uświadczycie. Każdy ma własny kłębek nici, co mu wskaże, jakim krokiem iść przez życie. Każdy ma własny kłębek nici, co mu wskaże, jakim krokiem iść przez życie. Jak ślepy starzec, co szuka tego, co utracił. Błąkając się po niwach marzeń, szukają w innych wzorzec swej postaci. Trzeba chcieć, by dostrzec piękno oskarżeniem maskowane przez człowieka. Czas pokaże, ile wskóram zbrojony ludzką mową. Wobec tak dowcipnej, acz wrażej fantazji losu. Przez ciemne korytarze iść i wśród tysięcy głosów. Słowem dotrzeć do tych, którzy już zdążyli stracić wiarę w słowo. I to jest nieważne, że w twarzach tych nie znajdę zrozumienia. I to jest nieważne, że obelgi słyszę zamiast dziękczynienia. To też dla mnie nieważne, że ta radość choć w nich jest, to ni w lustrach, ni w spojrzeniach. Czyn wart zawsze poświęcenia, gdy drugiemu coś gorszego w lepsze zmienia. Czyn wart zawsze poświęcenia, gdy drugiemu coś gorszego w lepsze zmienia.